Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qila li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasul, mata akunu mu'minan shadiqan?" Qala, "Iza ahbabtallah." Faqila, "Wa mata uhibbullah?" Qala, "Iza ahbabta Rasulallah." Faqila, "Wa mata uhibbu Rasulallah?" Qala, "Idza taba'ta tariqatahu wasta'malta sunnatahu wa ahbabta bihubbihi wa abghadta bighubdihi wa wallaita biwalayatihi wa adaita biadawatihi. Wa yatafawatun nas fil imani ala qadri tafawutihim fi mahabbati. Wa yatafawatuna fil kufri ala qadri ma tafawutihim fi bugdi, ala la imana liman la mahabbatalah." Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis shalihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Yang ulôn tuan muliakan, lagi ulôn tuan hormati, banmandum para panitia pembangunan Masjid Baitul Munawwarah Lancang Raya nyoe, dan segenap para remaja masjid, dan kepada mandum gurée-gurée kamoe nyang na disinoe, kepada mandum ureuëng syik kamoe, hadirin kaum muslimin, sidang jamaah Jumat nyang dirahmati Allah nibak uroe nyang mulia nyoe. Alhamdulillah, sampai deungon minét nyoe, bagi geutanyoe nyang ka berhadir u dalam rumoh Allah, baik nyang muda ataupun nyang tuha, ini bukti nyata daripada Allah mantong neubri rahmat keupada geutanyoe umat Nabi Muhammad, neuhadirkan rasa takut, neuhadirkan rasa nyang han nyaman, kalau seandai jih lé geutanyoe hana taikuti atoran Allah. Teumasok salah saboh atoran dan peurintah Allah keupada umat Nabi Muhammad nyang agam-agam nyang ka balek, neupeurintahkan geutanyoe untuk tahadirkan diri, mulai daripada mendengar rukun khutbah Jumat dan baru selesai peurintah óh watée lé geutanyoe lheueh talakukan seumbahyang Jumat. Sebelum lé geutanyoe talakukan seumbahyang Jumat, maka ka menjadi satu kewajiban di antara Sekian banyak ahli Jumat, beuna ureuëng sidroe nyang dong beurangkasoe, sigohlom neuyak baca rukun dua al-khutbah, sigohlom neuseumayang Jumat untuk neubaca rukun dua al-khutbah. Tetapi ka meunan nyang neusyariatkan adat dalam agama, sigohlom baca rukun dua al-khutbah, na sedikit naseuhat nyang neupeugah lé para ureuëng nyang ka tapeucaya lé geutanyoe ataupun tatunyok lé geutanyoe panitia di antara jamaah untuk membaca rukun dua al-khutbah. Inti daripada naseuhat tasimak tieb-tieb uroe Jumat, sabe-sabe Teungku na haba peuingat, nyang haba peuingat nyan na dalam rukun dua al-khutbah, na di luwa daripada khutbah, artinya di luwa rukun. Lé para khatib, watée tacok keusimpulan semuanya nyang ka neupeugah nyan, hana khatib nyang hana meungajak ureuëng untuk takut keupada Allah. Andai kata ayat nyang gobnyan baca kon ayat takwa, teutapi aturan dan peurintah, beuneukheun meunyoe hana han sah Jumat dalam rukun khutbah, bahkan mandua rukun neuyue kheun, "Ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun," ataupun nyang bersamaan dengan kalimat nyan, "Ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum." "Ya ayyuhan nas, aqimis shalah. Ya ayyuhan nas, wadhkurullah." Nyan mandum-mandum roh dalam wasiat. Pakon meunan? Karena haba peuingat-meupeuingat dalam Islam wajéb. Teumasok nibak uroe nyoe, tapeugah wajéb karena roh dalam amar ma'ruf nahi mungkar. Maka nibak uroe nyoe, lôn selaku pimpinan dalam masjid nyoe nyang neupeucaya oleh ureuëng droen banmandum, untuk lôn peutimang ubé mampu lôn. Lôn juga ingin mengajak, mengingatkan kepada kepribadian lôn, kepada keluarga lôn, kepada aneuëk-aneuëk lôn, dan kepada hamba-hamba Allah nyang ka neupeucaya lé Allah Taala meulalui ureuëng syiek untuk neutitip, neuyue didik bak lôn dan bak gurée-gurée nyang laén, dan kepada mandum masyarakat nyang na disinoe. Cobalah geutanyoe meungingat, meunyoe hantom tadeungoe, berarti uroe nyoe phon. Dan insya Allah nyoe ata nyang tapeugah nyoe, meunyoe uroe nyoe phon tadeungoe, maka coba ata nyoe taulang-ulang deungon jiwa, deungon até teuh, tareunungkan dalam pikeran, ho nyang talangkah, pat nyang tajak, ét na teumpat jiôh, pat nyang taduek. Beutrok Teungku, taseumike lé geutanyoe di ateueh putra nyang geuteumanyong lé salah sidroe sahabat bak Rasulillah, dan Rasulillah neubri jawaban nyang benar-benar bisa dipahamkan oleh siapa saja. Hana peureulée uroe nyoe, dan sabe-sabe ju hana peureulée kon uroe nyoe tok. Tak ada perlunya dan tak ada kepentingannya saling menyalahkan antara geutanyoe deungon ureuëng laén. Karena dalam Islam nyoe hana perbedaan. Dalam Islam, dalam iman, tiada hal yang berbeza daripada aturan yang geuyue jalankan oleh Allah. Kecuali cuma satu dua tempat kadang yang berbeda makam dan kejadian. Nyan pih kon persoalan mudah-mudah untuk bisa berubah. Na persoalan-persoalan, na hal-hal, na keuotoran-keuotoran nyang keuotoran nyan ka lheueh neupeuteuntée juga lé syariat, kon galak-galak ureuëng untuk neujak cok keusimpulan lagée nyan. Bak saboh watée na salah sidroe sahabat, óh watée neuneuk teumanyong lahé peurtanyaan bak Rasulillah, kareuna Saidina Umar seundiri nyang meuneuduek-duek ngon Nabi. Ramé-ramé ureuëng duek-duek deungon Rasulullah. Nabi membicarakan, peue neupeugah lé Nabi, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa malihi wa walidihi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajmain." Nabi neupeugah teuntang kategori iman, teuntang kategori ureuëng nyang beuriman. Neupeurintahkan dalam Al-Qur'an, "Wa'manu wa la takfuru." Berimanlah kepada Allah, jangan engkau ingkar. Geutanyoe nyoe ureuëng meuiman. Tameuiman keu Allah, tameuiman keupada Rasulillah. Tameuiman di ateueh peue mantong nyang ka neuyue lé Allah, nyang ka neuyue lé Rasulillah. Maka iman nyoe, iman nyang dimaksudkan dengan iman adalah tasdiq. Peue tasdiq, tapeubeutôi. Saddaka yusaddiqu tasdiqan. Kon beutôi, peubeutôi. Kiban peubeutôi, lagée beutôi meunan tapeubuet. Keunan tanyoe takheun, peue neupike lé ureuëng droeneuh nyoe kon ata nyang geupeugah lé Rasulullah. Hana neupatéh Nabi Muhammad nyan na nyoe Nabi. Lôn patéh, kiban hana tapatéh Rasulullah nyoe Nabi. Rasulullah memang cit Nabi Muhammad, Nabi Muhammad nyan cit Rasulullah. Salah sidroe rasul nyang geu-utus geuyue jak lé Allah geuyue jak peugah. Kon meunan lôn kupeugah, ilôn lôn patéh Nabi Muhammad nyan rasul. Nyan étnan lôn ku hana kira. Pakon hana kira? Kareuna kon lagée nyan matan nyang teuntang iman. Kiban nyang geukheun iman? Tasdiqu ma jaa bihin Nabi. Peutasdek. Peue makna peutasdek? Lheueh tayakin nyoe lagée nyan, beulahé bak buet, barô meuiman. Nyang hana peugah mantong. Meunyoe peugah mantong hana peutasdek, hana tapeujalan dalam kehidupan, maka ini namanya bukan iman, menyerupai iman. Menyerupai iman biasa geuistilahkan munafék. Peue munafék? Orang yang menggambarkan dirinya orang beriman. Neupeugah lé Rasulullah, "Hana jadeh meuiman gata. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi." Hana meuiman gata, wahai hamba Allah. Artinya hana sempurna iman gata. Kon le teungku tadeungoe-deungoe hadis model-model nyoe deh. "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi kama yuhibbu li nafsih." Dan hadis-hadis yang lain yang geukheun dengan hadis mahabbah. Pembicaraan tentang kasih sayang. Pembicaraan tentang toleransi, pembicaraan tentang sosial antara kepribadian seseorang dengan orang yang lain. Nyan na dalam Islam. Ata nyan na dalam iman dan na dalam ketentuan. Saling tulông-meunulông. Tameupeulurông-peulurông bak buet keubaikan. Tolong-menolong, peulurông-peulurông. Kon seukeudar tulông, tapeumudah urusan. Peue teuma makna peulurông? Ateueh nama nyoe göt, itanyoe hana masalah. Meunyoe memang nyan göt bak Allah, göt bak agama, ridha Allah, ridha Rasulillah, jeuet keu pahala uroe kiamat. Bagi geutanyoe óh watée tateupeue, maka akan tapeumudah segala urusan. Le hadis nyang modern-modern nyan. Karena ketentuan dalam Islam nyoe ka leungkap. Meuhi hana leungkap, meuhi peuna-peuna karena tanyoe hana muphom. Watée na ureuëng peugah, ka tapeugah ata barô. Watée na trok bak punyueng geutanyoe, ka tapeugah ureuëng jameun hana geupeugah. Boh kiban cara tapeugah ureuëng jameun hana geupeugah, itanyoe barô lahé teuh pat tateupeue na bak ureuëng jameun. Nyoe ilée saboh peusoalan cit, kareuna lé geutanyoe droe teuh hana muphom. Nabi neukheun, "Hana meuiman gata, meunyoe gohlom ék tapeulahé dalam até gata, hatta akuna ahabba ilaihi, sehingga barô gata sempurna iman, beu ék tasayang lé gata, beu ék tacinta lé gata." Kiban ilée cinta? Memberi tak mengharap balasan, memberi tidak diikuti, tidak didasari oleh janji. Nyoe lagée nyoe cinta. Kiban cinta? Cinta itu memberi tanpa didasari akad janji. Hana tameujanji. Geutanyoe tabi péng keu aneuëk na, ka hana tameujanji deh. Lagée tanyoe tabantu keuluwarga, kan hana tameujanji lé deh. Memang cit rasa sayang droe teuh. Hana payah beumeunoe beumeudeh, hana lagée nyoe, hana lagée jih, hana proposal nyoe, hana proposal jih, hana takén inoe, hana takén ideh, hana payah kue-kue janji. Pakon? Geutanyoe tabri karena cinta. Walaupun hana diharap, geutanyoe teutap tajok. Karena nyan nyang mampu, maka geuyue buktikan ata nyan dalam udeb tanyoe. Kita tidak mampu memberi dengan cara yang lain. Berdoalah kepada hamba Allah umat Nabi Muhammad yang saudara dengan geutanyoe. Han ék tameudoa, Teungku. Pakon han ék tameudoa? Geutanyoe droe teuh teungoh sakét, geutanyoe droe teuh teungoh dalam keadaan stroke. Ridalah dengan hatimu terhadap kehidupan para saudara-saudaramu. Artinya meudoa dengan hati. Ka han ék tabri, Teungku, bék tatham. Meunan neupeusan dalam agama. Ka han ék tajok, bék tatham. Meunyoe memang ata nyan gét, Nabi neupeugah, "Hana meuiman gata, meunyoe lôn nyoe kon ureuëng lôn boi sa dalam udeb gata." "Hatta akuna ahabba ilaihi min nafsih," sehingga saya adalah orang nomor satu dalam hidupmu. Sawa leubeh tasayang keu droe ngon keu Nabi. Meunyoe sayang keu droe deungon Nabi, uroe kiamat teungoh bék meurumpok ngon Rasulullah. Uroe nyoe sikatai meurumpok, singoh uroe kiamat tanyoe taseutôt Rasulullah. Tapi Nabi hana peuizin meurumpok. Soe hana peuizin? Yang memiliki secara sah hak Rasulillah, itulah Allah. Nyoe kawai bak para malaikat. Pangtup macam-macam dum. Meunyoe ideh singoh kon pangtup, deuh-deuh ju ureuëng dong di sampéng Nabi, makhluk yang menjaga Rasulullah, itulah para malaikat. Meunyoe geutanyoe na tasayang ata pribadi melebihi daripada sayang keu Rasulillah, artinya di saat Nabi neumeulakée, geutanyoe tamita alasan. Kiban cara tajok, kiban cara tajok keunan mandum, ka beutôi nyan tageuyue lé Rasulullah, ka beutôi nyan tageuyue dalam agama. Teuma meunyoe lôn bi keunan paki aneuëk lôn, paki keuluwarga lôn, paki lôn, paki pulan, paki pulen. Nyan paki-paki neupeugah Nabi. Meunyoe droeneuh neumeunabi deungon lôn, bék paki-paki. Karena nyoe kon aturan lôn neupeugah lé Allah, neupeugah lé Rasulullah, tapi aturan Allah. Allah neupeurintahkan malaikat neuyue hormati lôn. Kalau Allah tak memberi perintah, maka ulôn pih juga hana peureulée peugah, karena geutanyoe sama-sama makhluk. Tapi ini ketentuan Allah. Allah neukheun, neuyue peugah, "La yuhibbu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsih, wa malihi, wa waladihi, wa walidihi, wan nasi ajmain." Meunyoe mantong na peue laén dalam até tanyoe, agama uroe nyoe dipeureulée geutanyoe. Pikeran geutanyoe uroe nyoe dipeureulée lé agama. Dan ata jipeureulée lé agama, tadapeureulée lé geutanyoe. Sabab meunyoe geutanyoe tapeugah nyan peureulée agama, berarti tanyoe taakui ata nyan peureulée droe teuh. Peureulée keu mak, peureulée keu yah teuh nyang meulalui geutanyoe. Semua kita akan hadir dalam alam barzah, semua kita akan datang untuk menghadapi, mempertanggungjawabkan di hadapan mahkamah Allah. Kepentingan agama adalah kepentingan kita bersama. Meunyoe na dalam até tanyoe, dalam perasaan geutanyoe, dalam kehidupan geutanyoe, nampak tanyoe leubeh awai tapeuna keu aneuëk ngon keu agama. Nyang bék tapeugah lôn ka lheueh kupeuna uroe nyan. Meunyoe ka lheueh peuna uroe nyan, bék lé inoe, Teungku. Sabab nyang gét geutanyoe beumeuninggai teuh teungoh taibadat, nyan nyang gét. Beumeuninggai teungoh tajak beuet. Sabab eunteuk gohlom teuntée tatanggong jaweueb. Beumeuninggai geutanyoe teungoh jiôh deungon maksiat. Beumeuninggai geutanyoe dalam buleuen Ramadhan kareuna teungoh taibadat. Meunyoe memang tapeugah lôn ka lheueh kupeubuet barokon, meunyoe ka lheueh neupeubuet barokon, pakon droeneuh uroe nyoe mantong teucok nikmat Allah? Jeuet tapeugah lagée nyan. Mulai lheueh tapeubuet keubaikan nyan, bék lé peubuet sapeue, Teungku. Nyan han jiteurimong lé jiwa teuh. Hai meuseumeunoe lam até neuh, boh droe bak biya peugah-peugah ju lôn na buet droe ku. Lôn na pikeran droe ku hana peureulée kuat teurimong pikeran droeneuh. Meuseumeunan dalam peurasaan droeneuh, hana masalah sibagi lôn. Nyoe ilôn lôn peugah ata nyoe teungoh lôn doktrin droe keudroe lôn. Lôn tanyong bak jiwa lôn, berimankah saya ataupun tidak? Na roh lôn ureuëng sayang keu Nabi peue han? Lôn peugah roh. Meunyoe roh, pakon hana roh lôn, lôn peugah bak droe. Pakon hana peuroh lôn, ya Allah, bak buet nyang neugalak, neucinta lé Rasulullah. Nyang toh nyang neucinta lé Nabi? Sayang, peduli antar sesama umat Nabi Muhammad. Tidak melihat siapa dia, tidak melihat bagaimana kehidupannya, siapa dirinya, dari mana datangnya, anak tiri, anak kandungkah dia, agama tidak melihat ini. Hana. Na cit bak agama nyang geungieng ngon tanyoe. Pajan, nyan meunyoe ka meurusan ngon donya. Lagée contoh, bak masalah faraid, nyan kadang han saban. Ha, nyan tri tanyoe, nyan tanyoe intang nyan imé ketika tatu'oh, ka tabeuet, lé Iblih keunan ihue geutanyoe. Nyan na goe beda? Kon geutanyoe peubeda, Teungku. Memang geupeubeda lé Allah, lagée hak ureuëng agam ngon hak ureuëng inong. Bak masalah faraid, ureuëng agam dua bahagian, ureuëng inong saboh bahagian. Ibeudôh Iblih itamong. Itamong bak ureuëng inong. Lé ureuëng inong hana keukuatan. Ibeudôh Iblih ijak mita ureuëng agam nyang hi inong. Kon bencong. Pikeran hi maka inong. Ijak sah bak ureuëng agam nyan. Ka dukong. Di ateueh putra mantong nyang geulakée peumohonan lé ureuëng inong. Emansipasi wanita dudoe judul. Sama hak agam ngon inong. Peue pasai lôn saboh jatah, lé ureuëng agam dua boh hak. Lôn nyoe kon aneuëk droeneuh cit. Gobnyan aduen lôn, adoe lôn ya agam, man lôn kon aneuëk droeneuh cit, kon aneuëk kandong droeneuh cit. Pakon hana ade droeneuh? Hai agama peugah lagée nyan. Ha, beudôh treuk ureuëng beuhe-beuhe. Nyang na pakat, nyang na pangkat tujoh-tujoh neuk bintang teuh bahô. Ka peugah haba. Berarti Al-Quran perlu ditinjau ulang. Ka pungo lom. Ka pakat tinjau Al-Quran ulang. Nak meudeh, bék uroe nyoe geupeuteubiet tutoe. Watée lahé Nabi Muhammad, gobnyan beukana geuinan. Paléng tidak meunoe, umu gobnyan beusadub ngon umu Abu Lahab. Ngat na hak bicara. Watée treun ayat sama hak, hana sama hak ureuëng inong ngon ureuëng agam, i gobnyan geukheun, "Ya Rasulullah," neuprotes bacut bak Allah. Neupeugah bak Jibril, "Nyang karu treuk meunyoe teukeudi lagée nyan." Man ék jeuet hak meunyaran, le teungku saran-saran. Artinya na pertimbangan-pertimbangan, bukan Allah bermusyawarat dengan geutanyoe. Maka óh watée dudoe-dudoe teungku agama nyoe han lé relevan dengan udeb tanyoe. Cinta yang sebenar-benarnya cinta han berjalan lé dalam até tanyoe. Islam adalah agama yang mendoktrin umat untuk keselamatan dunia dan akhirat. Tidak mungkin semudah-mudah itu kita selamat kalau seandainya kita tak dekat dengan Rasulullah. Bagaimana supaya kita bisa dekat dengan Rasulullah? Berikan hak Rasulullah. Toh hak Rasulullah, hak Rasulullah na bak geutanyoe. Putra hak Rasulullah, hak geutanyoe nyan keuh nyan hak Rasulullah. Nyang toh hak tanyoe inan hak Rasulullah. Hak Nabi neudakwah, hak Nabi neupeugah. Hak tanyoe, hawa tanyoe beuglah bak neuraka. Nyang neulakée lé Rasulullah kon keu Rasulullah, tapi ngat glah geutanyoe bak neuraka. Meunan teungku kira-kira. Selanjutnya, watée Nabi neupeugah lagée nyan, Saidina Umar neubri komentar. Saidina Umar susah na tem deungoe Rasulullah neupeugah lagée meunan, sahabat-sahabat ka tertunduk. Saidina Umar neuduek di sampéng Rasulullah, akhirnya Umar berbicara, "Ya Rasul," neupeuidhin watée Nabi ka abéh neupeugah, kheun Saidina Umar, "Wahai Rasulullah, neupeuidhin lôn, ya Rasulullah, untuk lôn peugah haba bacut." "Pakon neupeugah meunan, wahai Umar?" "Susah lôn, ya Rasulullah. Susah lôn watée lôn deungoe nyan, susah lôn. Adakah saya termasuk orang yang mencintai dirimu ataupun tidak?" Qala Umar radhiyallahu an, "Ya Rasul, meunyoe lagée nyan neupeugah, maka sigohlom geupeugah lé ureuëng laén, lôn akui lillahi ta'ala, anta ahabbu ilayya ya Rasulullah. Wahai Rasulullah, engkaulah manusia yang paling aku cintai dalam hidupku." Nyoe soe peugah? Saidina Umar. Saidina Umar watée Nabi ka neupeugah lagée meunan, kheun Saidina Umar langsong neuikra lé Saidina Umar lam kawan ramé. Neubeudôh Saidina Umar neutunyok jaroe. Ureuëng droen jeuet keu saksi, malaikat jeuet keu saksi. Allah hana neuingkari janji. Ya Rasulullah, anta ahabbu ilayya, ya Rasulullah. Meunyoe lagée nyan neupeugah lé droeneuh Rasulullah, sigohlom geuakui lé ureuëng laén, akulah orang pertama nyang dong ikeue droeneuh. Ureuëng laén na hak droe geuh, nyoe droe lôn ya Rasulullah. Aku mengatakan di hadapanmu dan di hadapan para sahabat, engkau adalah utusan Allah, Rasulullah, manusia nyang neuanggab kamoe sahabat. Persahabatan lôn deungon droeneuh ya Rasulullah, suhbah droeneuh deungon lôn, maka lôn akui engkau adalah manusia yang paling aku cintai dalam hidupku selama ini. Óh watée ka geupeugah meunan lé Saidina Umar, "Ét na cinta droeneuh, wahai Umar?" neutanyong lé Rasulullah sira neukém-kém. Geuneuk ngieng, kiban cara Saidina Umar neupeugah haba. Neujaweueb lé Saidina Umar, "Illa nafsi allati baina jambain, ya Rasulullah." Keucuali nyawöng lôn, ya Rasulullah. Meunyoe peue laén ilôn mandum jeuet, hana masalah. Teutapi, ya Rasulullah, lôn hana lôn tuoh jok, kiban nyawöng lôn, lôn jok keu droeneuh. Kalau seandainya saya boleh mengambil saya punya nyawa, saya bisa mengeluarkan dari tubuh saya, saya ingin memberikan kepadamu, ya Rasulullah. Kalau seandai jih jeuet tuka nyawöng, lôn tuka, ya Rasulullah, nyawöng lôn nyoe akan lôn jok keu droeneuh. Dudoe neukheun lé Rasulullah, "Hai meunyoe lagée nyan tapeugah, wahai Umar, la takunu mu'minan hatta akuna ahabba ilaika min nafsika." Meunyoe lagée nyan neupeugah, lôn teutap lôn peugah lagée bunoe. Meunyoe lagée nyan droeneuh peugah nyang hanjeuet neujok nyawöng, maka lôn jaweueb. Meunyoe lagée nyan cara droeneuh beusikap, droeneuh hana iman geukheun. Langsong neupeugah lé Rasulullah, "Engkau belum beriman, wahai Umar, kecuali gata baru beriman meunyoe ka ék tadatangkan kehidupan droeneuh, meunyoe droeneuh ka ék neujok kehidupan droeneuh keu lôn." Dudoe neupeugah lé Saidina Umar, "Walladzi anzala alaikal kitab, la anta ahabbu ilayya min nafsi allati baina jambain." Meunyoe ka meunan, ya Rasulullah, nyawöng-nyawöng lôn cok keu droeneuh. Kiban cara teuma? Lôn, ya Rasulullah, lôn bi nyawöng droeneuh, nyawöng lôn keu droeneuh. Tapi nyang hana muphom lôn kiban cara, ya Rasulullah. Hadirkan dirimu pada tempat-tempat yang aku hadirkan. Artinya, posisikan diri gata, wahai Umar, di ateueh tugaih nyang na bak lôn. Peue nyang lôn peubuet ilôn, resiko gadôh nyawöng. Bak adat, hai tatreun lam prang kan gadôh nyawöng. Maka jangan pernah mencari-cari alasan untuk bisa berkorban bak membela agama. Ilôn ka leubeh siap gadôh nyawöng, nyang penting agama Allah Taala beuteudong. Meunan sidroeneuh, bak hana yo lôn, droeneuh bék neupeuyô droeneuh. Kheun Saidina Umar, "Siap, ya Rasulullah." Itanyoe ék siap. Sampai nak deungoe-deungoe, deungoe teuka, ék siap. Hai tatéh ilée, boh pané téh, engku tamong nuraka pané téh. Tamong syeuruga kon téh, tamong nuraka kon téh, tamong kubu kon téh. Tiep tanyoe tana-na mandum, mai tanyoe bacut-bacut. Ubé-bé mampu talakukan. Na ureuëng watée geudeungoe Saidina Umar lagée nyan siap. Saidina Umar berdiri mengikrarkan, "Saya siap mati demimu, ya Rasulullah. Karena maté lôn, lôn yakin keumatian lôn hana sia-sia, karena lôn bela nyang neubela lé droeneuh, ata nyang neubela lé droeneuh, ata nyang neubela lé Rasulullah." Nyoe teungku zaman dalam fitnah uroe nyoe. Donya uroe nyoe lagée nyoe macam. Ribuan manusia yang tinggal dalam dunia. Kita juga bukan ahli dalam agama. Lôn kon ahli. Cuman lôn peugah ubé-bé lôn mengerti. Dan ata nyang lôn peugah nyoe bak droeneuh, gohlom teuntée juga, kecuali dengan pertolongan Allah, lôn bisa lôn buktikan dalam udeb lôn. Kenapa? Syaitan tak pernah berhenti. Nafsu akan terus berusaha untuk dikuasai jiwa geutanyoe. Semoga geutanyoe geupeuseulamat di Allah. Beuék seulamat iman. Meunyoe seulamat iman tanyoe, inoe uroe nyoe, insya Allah watée meuninggai seulamat cit. Meunyoe uroe nyoe tanyoe dikuasai até tanyoe lé nafsu, maka jangan pernah bermimpi di saat geutanyoe tawoe bak Allah, tateubiet dalam dunia, nyawa kita akan keluar secara nyaman. Han, aman iteubiet nyawöng, hana aman iman teuh. Leubeh gét teusuet nyawöng maté tuboh gadôh harta, nyang penting iman teuh bék gadôh. Cara tamita. Kiban cara? Jangan terlalu bermasalah. Bék peugét masalah deungon ata nyang geularang lé Allah. Ci useuha teungku, taci tobat. Kiban cara ngat seulamat? Peue nyang na bak geutanyoe uroe nyoe? Ubé-bé mampu tapeuna lah. Lé sahabat-sahabat awai geuh nyang geutem maté-maté geujok harta geuh peue nyang na. Lampôh-lampôh lagée ureuëng Madinah, na lampôh geujok lampôh, na harta geujok harta, na rumoh geujok rumoh, demi untuk menyelamatkan agama Allah. Ban geuteupeue ureuëng Meukah geujak u Madinah, geujak peujuang agama Allah, geubeudôh ureuëng Madinah, geujok rumoh keu ureuëng Meukah. Kenapa? Orang Mekah lebih mulia daripada kami, geukheun lé ureuëng Madinah. Pakon jak jok rumoh droeneuh kepada ureuëng Meukah? Geujaweueb lé ureuëng Madinah, "Wahai Rasulullah, mereka lebih mulia daripada kami. Nyoe rumoh-rumoh lôn, lampôh-lampôh lôn, harta-harta lôn. Lôn ilah daya, lôn ilah daya, lôn hareukat jameun-jameun. Uroe nyoe ata nyoe sah lôn jok keu ureuëng Meukah. Kenapa? Ureuëng Meukah lebih baik daripada kami." Kiban cara neupeugah ureuëng Meukah leubeh gét daripada ureuëng droeneuh? Sama teuh mandum neukheun Nabi. Hana, ya Rasulullah. Han sabat. Ureuëng droeneuh neukeubah nanggroe, neukeubah rumoh, neukeubah harta untuk neujak peuseulamat agama Allah. Kamoe udeb inoe teunang bahagia. Kiban cara santet pangkat kamoe deungon ureuëng Meukah, ya Rasulullah? Mereka lebih hebat. Mereka lebih hak. Mereka lebih berhak mengambil fasilitas dalam dunia dibandingkan dengan kamoe. Aneuëk-aneuëk geukeunong angén, geuéh lam uroe tarek, geujak ngon tapak, beukah tapak, ro darah, geukalon lé ureuëng Madinah. Maka ureuëng Madinah geumoe bak Allah, meurasa teumakot. "Pakon, ya Allah, ureuëng Meukah leubeh neupiléh daripada kamoe?" Nyan kheun ureuëng Madinah phon. Geujok ngon hana ya geuh. Nyang na harta geujok harta, na ija limbot geujok ija limbot. Kan seukeudar geujok tok. Geupeusah. Nyoe lampôh lôn, lampôh droeneuh. Meunyoe droeneuh neupeureulée untuk neupeudong agama Allah, cok babeh geupeugah. Nyan keu ureuëng Madinah, mai tanyoe ka hase kah? Laén na lom. Ha, jok u tanyoe. Beda keu ureuëng tamong syeuruga baroe jih ngon ureuëng tamong syeuruga leubeh nyoe. Ha, tanyoe i donya beuna beulagée lam syeuruga, ideh beulagée lam syeuruga. Oh, han saban. Memang meunyoe teuka tabeuet na pembahasan, na lam kitab. Lagée beuet Maghrib. Teuma ilôn nyang hireuen lôn meunoe ku. Adi Maghrib kan, até phon ramé ureuëng gampông ék beuet. Nyoe uroe nyoe ka tinggai aneuk miet. Nyang pih lôn saboh hireuen ku cit. Peue treuk lé nyang phét that hingga han ék tajak beuet. Hana treb ku beuet nyan. Maghrib taseumayang jamaah bersama, lheueh Maghrib tabeuet siat, lheueh tasamadiyah bacut keu ureuëng syik teuh, tapeugah teuh sayang keu mak, sayang keu ayah. Ah watée na ureuëng pakat meudoa keu ureuëng syik droe teuh maséng-maséng, brat di tanyoe. Óh lheueh nyan na beuet siat, nyan pih brat teuh. Nyoe lôn peugah keu nyang hana keugiatan nyang laén. Teuma meunyoe teukeudi meunyoe biet-biet sibok han teurumpok jak, oh nyan ilôn pih hana hak untuk paksa. Cuma ilôn tugaih peugah ku. Hai keu droen mantong halangan, ilôn na sit halangan, tapi beuet nyoe teungku ka lôn ikrar beuna. Beuet lheueh Maghrib, meunyoe hana lôn, lôn yue gantoe. Nyang beuet nyoe beuna, meunyoe hana rugoe lah awak nyoe tajak peupré beuet. Biasa awak nyoe lheueh Maghrib ék ju beuet. Ka seuleusai. Teutapi demi ata nyan taubah peuraturan di dayah. Bék na peugah dayah, bék na sen peugah kan, ureuëng dayah hana geumeudamé geutanyoe. Kiban hana lôn meudamé? Demi ngat rampak beuet ureuëng Maghrib, masyarakat inong agam, mak-mak, ayah-ayah nyang jak Maghrib, ngat rampak kadang-kadang ramé-ramé mangat bacut. Ha, na ureuëng lam seumeujid kadang teuramé-ramé nyan mangat. Lôn ubah peuraturan ku, peuraturan dayah lôn ubah. Ék beuet lheueh Maghrib, uroe nyoe ka meuubah, ka ék lheueh Isya. Geutanyong lé dewan guru, hana peue-peue ma biya ka taubah, ha? Kok han sép watée beuet keu ureuëng nyoe? Sép, insya Allah. Pakon, tanyoe taduek inoe lam gampông. Payah tabi cara lé geutanyoe ubé nyang mungken tapeugét. Ureuëng gampông beuseumarak bak geujak beuet. Sang bak lôn kira-kira meunyoe ramé ureuëng nyoe, aneuk miet nyoe iék lé inoe lam seumeujid, adak ureuëng nyoe pih leubeh seumangat. Ah, watée dudoe ngku, ka awak nyoe tok. Nyoe ka payah tabalek peuraturan gata ta. Meuli malam satu nyoe. Ngat meuri ju nyoe taneuk bileueng ureuëng, padum droe ureuëng. Nyang droe teuh padum droe. Nyoe awak nyoe gob, oh. Nyoe awak dayah nyoe gob. Hana treb-treb, meunyo ka beres-beres awak nyoe kayue kadang. Nyoe nyang droe geutanyoe, semoga akan ada perubahan. Bacut treuk, na ureuëng teumanyong bak Rasulullah. Wa qila, "Ya Rasulullah." Lôn tanyong wa qila, "Ya Rasulullah," ada orang yang bertanya dalam kelompok itu. Pakon geukheun wa qila hana geupeugah nan? Saidina Umar geupeugah nan gob. Wa qila nyoe siapa sebenarnya dikatakan orang? Adakah dia itu tamu? Adakah dia itu orang yang tak dekat dengan Rasulullah? Dekat. Geukheun wa qila, ada sesuatu nyang geusöm nama. Nyoe payah tabeuet teungku baru muphom. Kheun sidroe ureuëng bak Rasulullah lheueh geudeungoe haba Saidina Umar. Saidina Umar ka siap that untuk dong ikeue meumeuninggai gobnyan ju keudeh. Hana masalah, bah meuninggai lôn, asai bék meuninggai ureuëng laén. Sabab meuninggai lôn kadang leubeh gét daripada ureuëng laén. Óh watée dudoe, geukheun lé ureuëng nyan, "Mata akunu mu'minan sadiqan ya Rasulullah." Ya Rasulullah, ilôn lôn meutamah susah, leubeh susah lôn lom ngon Saidina Umar. Pakon? Saidina Umar nyang ka na jawaban. Nyang lôn keuneuk tanyong bak droeneuh ya Rasulullah, pajan lôn jeuet keu ureuëng meuiman nyang seulamat lôn donya dan akhirat? Kapan aku menjadi orang mukmin sejati? Geujaweueb lé Nabi, "Hai lagée tapeugah bunoe aju. Kon ya Rasulullah, lôn hana muphom. Meunyoe ét nyang geupeugah lé Saidina Umar, lôn ka muphom. Teuma teungoh-teungoh ya Rasulullah kan beurubah, ngat bék meuubah-ubah lé bagi." Geujaweueb lé Nabi, "Idza ahbabtallah, idza ahbabtallah." Meunyoe gata ka ék tasayang Allah ngon peunoh até, meuiman gata. Geutanyong lom, "Pajan ya Rasulullah tanyoe nyoe ék tasayang Allah, ék tacinta keu Allah Taala seupeunôh até?" Watée gata ka ék tacinta lôn seupeunôh até. Kapan itu terjadi? Iza ahbabtallah, iza ahbabta Rasulullah. Meunyoe gata ka ék tasayang keu lôn. Neutanyong lom, "Man pajan teuma lôn nyoe ék lôn sayang keu droeneuh Rasulullah?" Neujaweueb, "Nyoe nyang peureulée geutanyoe, sahabat tanyoe, sahabat nyoe nyang peureulée tanyoe. Iza taba'ta tariqatahu." Barô beutôi gata tacinta Allah, tacinta lôn seupeunôh até, watée gata ka ék tapeuna, tapeulahé lé gata, gata ikot ubena tarekat lôn, wasta'malta sunnatahu, engkau mengamalkan segala sunnahku, wa ahbabta bihubbihi, dan engkau mencintai dengan apa yang aku cintai, dan wa abghadta bighubdihi, dan engkau marah dengan marahnya Allah dan marahnya Nabi, pat nyang beungéh Allah, pat nyang beungéh Nabi, gata beubeungéh teuh. Pat nyang galak Allah, pat nyang galak para nabi-nabi, idroeneuh beugalak neuh. Ha, até beugalak beutatem teurimong, beutatem peubuet. Wa walaita biwalayatihi, dan droeneuh neutem jaga, neumeuseuleuah, neutem peuhabéh peue-peue nyang na untuk neujaga wilayah Allah, wilayah Rasulillah, artinya agama. Wa adaita biadawatihi, dan i gata tatem anggap musoh yang Allah dan Rasulnya menganggap itu musuh. Nyoe meunyo tapeugah rincian panyang, maka uroe nyoe judul mantong. Bah bak watée laén, eunteuk neupeuingat, meunyo teukeudi tanyoe peureulée tajelaskan, pajan-pajan keunong lôn sibagai khatib, meunyo lôn na i teumpat ataupun hana halangan, meunyo memang ata nyoe peureulée untuk tajelaskan, wasta'malta meuseu bisunnatihi, mengamal dengan segala sunnah Nabi. Mana yang dikatakan dengan sunnah? Teuh-teuh sunnah yang memang ata nyan payah tajaga lé geutanyoe uroe nyoe. Dan lain-lain, insya Allah akan tasampaikan bak watée nyang laén. Untuk uroe nyoe, tapadai óh noe, leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Semoga saya paham, ureuëng droen juga muphom. Semoga geutanyoe mampu tameutulông-tulông untuk tajaga agama Allah. Wallahu a'lam. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim, wa taqabbala minni wa